Pikobet luu plastik ring Bali majanten patut kapikayunin becik saha patut karembak antuk samian angga. Santukan pikobet luu plastik puniki prasida mawasana kaon majeng pariwisata Bali, napi malih Bali banget ngandelang pariwisata. Daweg makudang-kudang galah sane sampun lintang, Pemerintah Provinsi Bali sampun ngamedalang peraturan sajeroning nees kawentenan luu plastik. Parindikan punika taler sampun kasobiahang saha sampun kamargiang ring pasar wiadin toko modern kantos ring pasar tradisional. Kawijakan sane anyar punika majanten durung nyihnayang pamikolih sane ageng, napi malih kantun akeh produk kemasan plastik sane kantun wenten ring pasar. Aktivis lingkungan Ketut Darmawan maosang, kawentenan luu plastik ring Bali dahat ngosahang, mawinan patut kapikayunin becik antuk samian angga. Napi malih wisatawan sane rauh ring galahe mangkin dahat urati majeng kelestarian palemahan genah wisata sane katuju. Peraturan Gubernur Bali nomor 97 tahun 2018 sangat sangat positif karena sudah waktunya lah Bali menjadi pionir dalam rangka pengurangan timbulan sampah plastik, karena bagaimanapun juga Bali kondisi ekonominya sangat tergantung sama wisatawan, sama pariwisata. Beberapa wisatawan juga sering mengeluhkan kepada kami selaku aktivis lingkungan bahwasanya di mana-mana mereka melihat banyak sampah plastik, baik di pantai, kemudian di jalan-jalan raya. Nah, sehingga Ketut Darmawan ngwewehin, kawentenan luu plastik kaosang jagi mawasana majeng pangrauh wisatawan ring Bali. Sangkaning punika, pikobet puniki patut karemba antuk samian angga, inggian pemerintah, angga pariwisata wiadin samian krama. Yening nenten sakadi punika, sampun majanten jagi prasida ngaonang pariwisata Bali sane banget kaandelang pinaka PAD krama Bali. Suparyana, Bali TV.